Assalamualaikum teman-teman, selamat siang. Gimana kabar? Dan sehat selalu ya teman-teman ya, nggak ada ya teman-teman. Kan Abul nih pada lagi nemenin masak nih. Ini Ocha nih teman-teman nih, kemarin yang badannya sehat gemuk kena pilek tuh, nggak mau sembuh-sembuh, udah dibawa berobat juga tuh, badan sekarang nih kurus banget nih. Padahal dia mau makan juga lumayan, alhamdulillah. Cuma ini badannya udah nggak mau bisa gemuk. Kucing kalau udah penyakit pilek, batuk gitu udah ampun. Tapi masih alhamdulillah masih bertahan sih dia. Tuh, kurus banget dia sekarang. Tadinya gemuk banget dia nih, bagus badannya, kucing siam kan teman. Pileknya nggak tahan dia. Apalagi nih kalau malam kan dingin banget, siang nih panas banget kali ini lagi. Cuacanya emang lagi musim panas sekarang. Tapi kalau malam ya dinginnya nggak karu-karuan. Minum dia tuh bisa banget untuk ngemukin badannya juga udah. Bagus kayak gitu, tadi kucingnya udah sehat gitu. Kan Ocha namanya, kalau Timmy mah udah nggak ada teman-teman kan Timmy dan Ocha, ini Ocha nya lagi. Tuh badan kayak gini. Ini si Jaragan nih lagi itu tuh, lagi bersin-bersin bulu nih. Lagi pada kurang sehat nih teman-teman badannya tuh. Tuh dibikin makanan dia tuh. Tuh di blender tuh disuapin. Nggak gitu suka. Ini saya nih lagi bikin makanan tuh, dia ikut-ikut makan aja tuh, pisang tuh, cuma nggak digoreng teman, kayak dimasak dibakar kayak itu. Ini ikut nah si Ocha habis makan tuh, ada ikannya juga itu. Ya habis dia. Ini badannya ini udah kayak gini aja udah nggak bisa gemuk lagi udah. Susah. Kalau kucing udah kena penyakit kadang susah banget di ini. Diobati, udah dibawa ke dokter, tetap pernah diuap juga dia kan ini. Dibawa ke dokter dia ini. Seganti makanannya teman-teman nih, mana tahu dia bisa lebih ini lagi, tapi dia nggak gitu suka makanan-makanan kayak gini. Bingung saya juga, dibeli yang mahal nggak mahal sama aja, kalau nggak dicampurin sama makanan itu mah dia tetap aja nggak gitu suka banget. Ini apalagi nih makanan Mio ini nih agak gede-gede, tuh di blender sama saya tuh, saya suntikin ke mulutnya nah. Oh itu lagi pada ini nih, lagi pada nggak sehat ya teman, badannya kurang sehat. Nih sambil lagi masak nih teman tuh, beli sayur pare nih coba, karena cuaca lagi panas kan tuh, sayurannya juga cepat ini pada rusak busuk, tapi alhamdulillah masih bisa dimasak sih tuh. Sayang kalau nggak dimasak, rencana belum mau dimasak, sayuran juga masih ada yang matang, totonya nih udah pada mau merah tuh. Berdua dia di situ tuh, paling hobi teman dia duduk di situ itu. Tadinya Ocha tuh suka banget situ, sekarang Witi penggantinya. Ini kena panas nih temannya, saya suruh ini pada di dalam dia. Ini kan udah siang, udah mau zuhur, panas banget di luar juga cuacanya. Abulnya pada kurang sehat, pada demam. Tuh pisang dan teman tuh masak kayak gitu nih di kuali. Tuh masak ikan. Nih, yang satu nih tepar di sini nih teman tuh. Nih lagi nggak enak badan ini, lagi kena pilek batuk juga itu, lagi demam. Biasanya makannya kan nafsu banget ini. Lagi nggak enak badannya, tadi disuntikin juga itu makannya tadi. Makannya dikit. Yang cewek di luar, ya matanya itu satu. Yang di luar dia apa nak? Mengapa? Apa sayang? Lagi demam. Aku teman-teman doain aku sehat ya teman-teman ya. Temannya aku iya. Ayo sini nak. Nih luar yuk. Sini. Seksi. Ini pada ngelamun. Belum matang.
Nih kalau saya masak kayak gini teman-teman nih, kalau orang Sumatera nih Padang, kalau sayuran tuh rata-rata kebanyakan dipotong gede-gede aja, nggak sampai diiris kecil-kecil kayak itu enggak. Dan kalau mau ini dikasih sambal apa pakai ikan asin gitu. Itulah ciri khas orang Minang masak kayak gitu. Dia ini nggak begitu rajin kayak orang sini. Apa-apa yang dipotong yang gede-gede. Yang penting udah matang aja. Kalau sini kan orang rajin-rajin, apa-apa bisa di alu-alusin kayak gitu kan. Kalau Sumatera mah enggak, teman. Mula apa-apa tuh si sayuran rata-rata kebanyakan gede-gede, kurang ini, kurang rajin gitu. Mungkin dari sananya kali kayak gitu. Siang nih udah waktu mau sholat nih teman. Selesai nih cari. Kurus banget teman-teman. Tanggung lagi masak, belum selesai. Nyuci sih sudah selesai teman-teman. Menjemur, tahu jemur apa enggak tuh di dalam itu mesin cuci. Di dalam dijemur juga ini kering. Kalau kain mah nggak harus di luar terus. Oke, sampai sini dulu ya teman-teman ya videonya Witi mau saya. Terima kasih banyak teman-teman telah menonton. Nih sini nak, Witi dan Ocha nih. Witi lagi nungguin mama masak teman-teman di dapur. Udah kebiasaan nih teman-teman tuh dia. Kesini dulu udah nak, udah dah. Nah ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kalau rajin kemarin nih udah dimandiin dia nih. Dimandiin bener nggak sih dilap-lap kayak gitu teman, tapi di ini juga sabunin gitu. Pakai air anget. Oh lagi pada kena ini pilek, nggak sehat badannya. Takut saya nggak gitu berani mandinya dia. Nah ya, sampai di sini dulu teman ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.